Kei te pukuriri tētahi tokorua nō te rohe o Whanganui e mārena ana a ngā rangi tata nei i te korenga o te pū H i tā rāua tohu mārena. Ahakoa kua whakamanatia te pū H ki roto i te ingoa o Whanganui, hei tērā tau rānō ka tahuri te marea, pērā i ngā tari kāwanatanga, ki te whakamana tūturu nei i te H. Nō reira ko Wanganui kē te ingoa kua tuhia ki tā rāua tohu mārena. Hei tā te tokorua nei, he mea takahi tēnei i tō rāua whakapapa. E whakareri ana Daniel Paranihi rāua ko Atiria Adlam mō tō rāua rā whakahirahira e hono tahi ai rāua i roto i te aroha. Come a long way. E tika ana kua roa tā rāua takahi i tēnei huarahi, ā, he nui ngā mahi whakariterite, otirā ngā piki me ngā heke. We've got a million things to do for the wedding, heaps of organising, heaps of everything to do, it's sort of just come around the last week. Ko tētahi o ngā raru ko tā rāua raihana mārena, ahakoa tō rāua hiahia ki te whakauru i te pū 'h' ki roto i te ingoa o tō rāua tāone, i tangohia e te kōti. Nō Wanganui ahau, nō Wanganui tōku whānau, ā, ki tā mātou whānau me te rohe o Wanganui, he pū kei roto i te kupu Wanganui. I was born in Wanganui with an H and I'll probably die in Wanganui with an H so this is how I prefer it. Ahakoa ā rāua whakahē ki te kōti, auare ake, ki tā te kōti, koina kē te ture. Engari, nā tā rāua tohe, ka whakaae te kōti i runga i ngā tohutohu a te Tāhuhu o te Ture ki te whakahoki i te 'h' ki roto i ngā ingoa o ngā wāhi i whānau mai ai rāua. I'm happy with where it is as my place of birth because that's where I'm from but where they've put it for the registry that's still Wanganui too with an H. Ahakoa te aha, e kore tēnei take e whakakino i te rā nui, i tō rātou whānau hoki. Ka harikoa au ki ia rā, ia rā o tā mātou aroa ki a, ki a māua, ā, me ō māua tamariki. She just makes us complete, I suppose, if you want to say it like that. Makes our, our little family of five complete. Hei te 31 o tēnei marama ka tū te hui whakanui i tō rāua hononga. Maiki Sherman, Te Karere.